بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Цхьа стаг пайхамарна тӀе а веана, Ӏалайхиссалату вассалам, элира цо, шен дас шен даьхни хьаоьцу аьлча, цунна элчано жоп делира, Ӏалайхиссалату вассалам: «أنت ومالك لأبيك», хьо а хьан даьхни хьан ден ду хьуна аьлла. Тахана вай къоман юкъахь даьржаш де дийне мел дела, шайн дай дӀа а хӀиттабой, уьш снимать а беш, шен дена совгӀат деш ву ша бохуш, ма-дарра аьлча, и шайн дай нахана хьалха юьхьӀаьржа хӀиттабеш, цхьацца кегий нах бу вайн и хӀума леладеш, шаьш деш дерг дика хӀума ду а моьттуш, я бусулба динаца, я вай Ӏадатаца, гӀиллакхаца, гӀуллакхаца догӀуш, цӀа а лелийна доцуш долу хӀума ду вайн юккъахь даьржаш дерг. Нагахь санна хьо дика кӀант валахь, оцу ден дика кӀант хьо валахь, и да муха хила везаш вара хаьий хьуна? Хьан долуш долу дуьненан даьхни дуй, хьан йолуш йолу машен юй, и шен хеташ хила везаш вара иза. Хьан даьхни дуй, и даьхни шен хеташ хила везаш вара иза. Хьалол, кӀант, аьллачхьана волуш хила везаш вара иза. Аша тахана шайн дайшца дика хуьлу аьлла гойту бохуш, и лайкаш, и просмотраш вовшах тохархьама, аша лелош долу хӀума, ма-дарра аьлча, шу шайн дай доллу халкъана хьалха юьхьӀаьржа хӀиттош бу шуна. И шайн дай цхьа лахара хетош бу шуна аша оцу хӀуманашца. Аккха цхьаверг шена иштта хӀума дича, бӀаьргах хи а долу, кхидерг а хуьлу, цхьа муха ала деза, хӀара кӀант лакхара волуш, и да лахара волуш санна, хьоле а дохуш, цуьнах цхьа боккха болх бина, цул тӀаьхьа и шаьш динарг цхьа чӀогӀа доккха хӀума а, деза хӀума а хеташ, и хӀума ду лелош дерг. Иза, вай ма-аллара, бусулба динаца а, я нахчийн Ӏадатаца а, гӀиллакхаца а, гӀуллакхаца а догӀуш хӀума дац иза. Хьан ден дика кӀант хьо валахь, элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: «أنت ومالك لأبيك», хьо а хьан даьхни хьан ден ду хьуна. Хьан дена ахь яла а ца езаш, и даьхни, и машен хьан ялахь, цу хьан ден ю хьуна и хьоьгахь йолуш йолу, муьлхха а йолуш йолу хӀума.